wedi dod mewn i'r cysgod o'r hael yn ddod braf iawn. Felly diolch i chi gyd yn dod. Diolch i Llenyddiaeth Ar Draws Ffiniau am y profiad i sgwrsio pnawn yma. Ni tri wedi lenni bod yn ddigon ffodus i gymryd rhan mewn i fi preswyliad a gwyl lynyddol i'r ddau yma yn Canada yn Llŷr yn Quebec. Ac felly, testyn y sgwrs heddi yw Ysgrifennu'r Hinsawdd, felly mae'n bwnc eitha eang a mae'n anodd dadlau yn erbyn y ffaith bod yr hinsawdd yn dod mewn i bopeth yn sgwennu amdano fel awduron neu artistiaid. Ac felly, ni am drafod sut i fynd i'r afel a ffwnc mor enfawr a brawychus ar y degau. Beth yw'r pethau sy'n ysgogi ni fel sgwenwyr ac artistiaid i greu pan mae pethau'n teimlo'n eitha tywyll. Sut mae ffeindio gobeith neu syniadau o greu pan mae'r byd yn llosgi. So gath Siân a Llŷr wahoddiad i fynd i gwyl Metropolis Bleu yn Montreal yn mis Ebrill, i rannu i gwaith ac i gymryd rhan yn sawl digwyddiad i fod yn ymwneud â ffordd ni'n meddwl am yr hinsawdd. Felly, y cwestiwn cyntaf am o'n i, yr elephant yn y stafell fel petai yw sut mae cyfiawnhau teithio hanner ffordd ar draws y byd i gymryd rhan mewn digwyddiad am y byd yn llosgi. O Gymru ar y wyren, ni gyd yn gwybod bod hwnna'n gwael am ymgylchedd oes na gyfiawnhad, sut ydych chi yn teimlo'n hynny, a mae hwnna lywio eich profiad chi. Cwestiwn cas. A dwi'n gwybod gyntaf. Diolch am ofyn y cwestiwn, mae'n rhywbeth mae Llŷr a Ffiniau wedi drafod ar y daith hir yno. So ni'n dweud, falle i gychwyn, dwi'n meddwl bod ddim un person yn y stafell fydda yn dweud na, ddim yn mynd i gymryd trip mor rhywun arall yn talu amdano i wneud beth dwi'n caru mewn dinas hoffwn i wybod rhywbeth mwy amdano. Dwi'n amau na dyna gyda'r sefyllfa. Ond y tu hwnt i hynny. Dwi falle yn bersonol yn rhywun sydd wastad wedi gadael yn mwyn dod yn ôl, yn boomerangio yn ôl i Gymru. Ac yn elwa o diwylliannau a ieithoedd gwahanol. Ac yn sicr heb wneud hynny ers 6 mlynedd felly. O bryd i gilydd, dwi'n teimlo bod yn beth meithlon a chleadigol iawn i fi wneud fel artist. Ond ydy hynna i fi bellach ddim gweith yn digon. Ac o fod wedi cael y cyfle anhygoel yma, bod y prosiect fel uned bach wedi dod i ben, dwi'n dueddol ofyn i fi fy hun o be rwan. Be ddigwyddodd trafodino, pwy nes i gwrdd yna, be ddysgais i trafodino. Tu hwnt i'r un stori yma, be di'n hyfrifoldeb i rwan i fynd y filltir ar neillturoedd ychwanegol yn seiliedig ar y lwc anhygoel yma o fod wedi gallu cyfarfod pobl. Hoffwn i bod nhw yn ymwyd i am amser hir iawn, ond bod y sgwrs yn cael ei barhau a bod fi'n dod ar sgwrs yn ôl adre ac yn cynnal digwyddiadau fel hyn. Y tu hwnt i'r un comisiwn yna, bod yna fywyd a cyfleoedd byth gyrreidiol wedyn. Ond mae hynny'n gyda fel bod dwi'n wedi ysgrifennu hunain falle, a mae'n rhywbeth sydd yn hefn meddwl o hyd. Dwi'n sgwrsio wedyn am sut mae'n gwaith fi newid. Dwi'n bod yn troi a throsi i neithiwr yn meddwl eto i bod yn ddiofyn y cwestiwn yna. Dwi'n gwybod. Mae'n amlwg bod fi wedi rhyw fath o gyfiawnhau o iddi fi hun, neu jyst i ddim wedi mynd ar y trip am ni. Nes i dderbyn i gwahoddiad a wedyn meddwl mae yna rhyw ironi goddwg na fyma. Mae yna ffyrdd allu di
dadla, oedd o'n brosiect, oedd o'n rhywbeth, fel oedd Siân yn dweud, oedd yna fywyd y tu hwnt i just y trip, felly oedd nhw'n dod draw i Gymru hefyd a yn enwedig, dwi'n meddwl ar ôl y pandemig, sydd wrth gwrs yn rhywbeth sydd yn gysylltiedig â'r hinsawdd ei hun, mae'r pwysigrwydd yna o fynd yn ôl allan i'r byd i rannu'n straeon yn diwylliant. Dwi yn meddwl, dwi'n ddim jyst yn atab hawdd, dwi'n meddwl bod yna rhywbeth go iawn yn fan'na. So, ti'n gallu dweud, wel, ers cael plant, dwi'n mynd hedfan mor aml a hynna beth bynnag, felly dwi'n rhywbeth dwi'n wneud yn aml, felly dwi'n gwybod, ond dwi'n meddwl ar y naill llaw, so ti'n gallu dweud na yn y pen draw, oedd o'n rhywbeth pan o'n i'n deud wrth bobl be o'n i'n neud a sut oedd i'n mynd i wneud oedd yna rhywun baras yna, felly nath hwnna ddim mynd yn llwyr o gwbl, dwi'n meddwl. Ar y llaw arall, dwi'n meddwl bod o'n mae'r pwysau da ni allan roi ar ein hunan fel unigolion, a'r pwysau sy'n cael ei roi ar unigolion i wneud pethau yna'n heb, achos yn y pen draw, dwi'n meddwl bod hwn yn mynd at fraid pam bod fi ddim yn teimlo'n aml bod fi'n gallu sgwennu am yr hinsawdd, achos mae'n beth mor enfawr, be mae unrhyw beth y ti'n sgwennu yn y pen draw yn mynd i newid o gwbl, ond yn yr un modd, felly os ti'n gallu dadlau yna oedd yr awyren yna mynd i hedfan i Montreal, hyn o'n i'n gwybod arni a'i peidio. A mae'r pwysau sy'n cael ei roi ar ni fel unigolion, pwysau dyn ni'n rhoi ar ein hunan, yn anheg mewn rhyw ffordd achos mae'n angen, erbyn y pwynt yma, da ni bron iawn ar bwynt lle da ni'n rhy hwyr rwan, mae'n angen rhywbeth cwbl chwyldroadol systemig o ran newid. A mae rhaid iddo fod o lefelau llawer uwch na'r unigolyn, dwi'n meddwl. Dwi'n teimlo'n anghyfforddus iawn yn hyd yn oed, jyst yn deud hynna, dwi'n trio gyfynhau beth yn ei hun, ond dwi'n jyst yn meddwl, ar lefel yr unigolyn, da ni yn rhy hwyr bellach, mae angen rhyw newid llawer mwy na jyst ni hynna, so. Mae'n gwestiwn dyrus ac anodd, felly diolch. Fi gael ar beth nes i wedi llun yn un mae'n teoli y testyn a sut mae dechrau mynd i'r afael a sgwennu neu creu unrhyw beth sy'n ymwneud â'r hinsawdd. Pan mae'n bwnc mor fawr a sy'n gallu gwneud i ti deimlo fel bod ti'n boddi yn aml iawn, sut ydych chi fel sgwenwyr yn gallu mynd i'r afael a sôn am yr hinsawdd neu'r amgylchedd heb dechrau digloni cyn dechrau. Eto, cwestiwn enfawr. Dwi'n meddwl mae cael ymharlysu gyda si gychwyn i fod yn onest, a mae hynny'n ddiddorol o beth achos dwi'n sgwennu colofio 4 gwynt ac yn troi ar byd natur trwy'r blwyddyn. Ond eto, yn gwynebu'r pwnc enfawr yma, gafodd ei roed i ni gan yr wyl Metropolis Bleu, lle hunaniaeth mewn coleg. Fi gymryd wythnosau o beidio gwneud y gwaith o'n i fod i wneud, beidio gwneud y stori o'n i hefyd i fod i wneud, gwneud dim byd a teimlo bod fi'n methu. Bob noson i sydd i lawr, yn y noson arall o wasgaff amser. Dwi'n meddwl mae'r ateb i unrhyw sy'n sgwennu ta waith beth pwnc yn aml iawn ydy i fynd yn fwy syml o hyd. Ac felly, gan ddilyn falle yn hangor yn hun, mi eisiau ar drywydd un peth bach, un person. A gan bod fi'n sgwennu am byd natur a fforio yn arbennig, mae yna un lle gwan, a hynny ydy bod fi'n bita llwyth o wymon, ond ddim yn gwybod sut i fforio wymon. A mi sylwyd bod yna wyl wymon, yn y gwymona yn ardal mae chynlled yn mynd, reit. Mae yna rhywbeth yn fan hyn, ac allai wella fi fy hun hefyd yn sgil troi y sylw at y dasg yma.
A just cychwyn efo un peth bach. Addysg I fi fy hun, a dyna un ffordd mae'r prosiect yma wedi newid fy wedi. A mi wneud barhau wneud hynny. Mae Gwymon o'n ei hun, dwi'n meddwl, yn bwnc newid cymdeithas, a'r ffordd yn ni'n creu tanwydd, a'r ffordd yn ni'n nefyd o gwmpas amaeth a bob math o bethau. Ond mynd ar ôl yr un bach yna, a wedyn gweld be oedd yr egin syniad yn datblygu fod yn berson a bywyd a teulu, a dyna ni. Dwi'n meddwl mae dyna di'r ateb creadigol tawaith yn yr hinsawdd, ydy dod at yr un pwnc. Dwi'n cofio, mae'n eraill pohopwyd drwy dro yn dweud, chi'n gwybod pan bod yna fwy o ddynion yn farddoni yn Nghymru. A merched yn ei gwybod gennau fi fy hun. A rhywbeth yn ei sylwi am straeon y ddau ohonoch chi, wrth chi sgwennu, fel rhan o comisiwn, yw y berthynas anatod yna rhwng pobl a'r hinsawdd a sut mae dod â phobl mewn i'r peth yn cyfoethogi ond hefyd yn anoddfod yn rhan o profiad o ymwneud â'r hinsawdd a effaith ar bobl a effaith pobl ar y hinsawdd. Y stori fi ynglyn â beth a tili a y môr a eu perthynas nhw a presenoldeb y fam hefyd a Gwymon. Mae'n jyst eisiau ti'n gallu cyflwyno'r stori chydig a darllen pwt ohoni. Diolch i ti. Wel, ia. Mae'r stori mewn ffordd wedi cael ei gosod mewn pentref yn seiliedig ar gorff ond nid gorff. Meddylwch chi am Wymon o'r enw Celp felly, a'r coedwigoedd Gwymon sydd i'w gweld wrth fynd o dan y dŵr, symudiad yna. Maen nhw wedi cael ei glynu i'r tir gan rhywbeth o'r enw glyd afael, glyd afeilion. A mi ges i yn hipio rwsyd gan y gair yna, jyst yr un gair. Pa mor gry oedd yr un eitem bach yma fel dwrn. A'r manylder oedd i'w weld mewn un darn o Wymon wedi cael ei hipio i ffwrdd a eolchi ffwrdd os liciwch chi, achos gwendid ydy datblygu dros amser o drychfilod bach yn byw ac yn bita tylle bach yn y glyd afael yna. Bod o'n deud gymaint am y perthynas ni a byd natur a hefyd efo'n teuluoedd. Ac wrth gwrs, mae rhaid i gael rhywfaint o bita Wymon mewn stori, mae rhaid i gael rhywfaint o nofio y môr. Felly, Rwy'n ni'n cyrraedd y nofio môr heddiw yma, ond dyma chi rhywfaint o beth yn i'w sydd gan y môr. Yma ddaw beth i'r bwthyn glan môr efo drws melyn, i di ei mam i ddengyd. Newydd roi'r cloc yn ei flaen oedd i dechrau ffurfiol yr haf yn ôl rhai, a diwrnod troi'r clociau yn glanio ar ddydd Sul ola mis Mawrth, a flwyddyn yma, mae hynny'n golygu 6 diwrnod ar ôl y cyhydnos a diwrnod cyntaf Gwanwyn. Wedyn mae hi'n teimlo'n ddi bod y Gwanwyn wedi gywesgu, yn ddi hefyd am golled 1 awr. Dyna sut bydd hi'n teimlo bob blwyddyn, a methu chwerthu'n ar hi hun ers cyrraedd y bwthyn, a gweld tili, sy'n gwiro i fywyd yn ôl at gyd bwysedd, yn union fel y bydd gwiriad y byd yn rheoli'r llanw, rheoli'r tymhorau. Bydda neb yn dweud bod hi'n wanwyn o edrych ar bwll tywod yr ardd gefn. Doedd dim peli bryster yn hongian o'r bwrdd adar a mae'r lau yn pwysillio dod yn llorweddol allan yna. Na, sydd ddim yn ffantio mynd allan. Pan mae hi'n mentro i'r diwedd, mae hefyd yn penderfynu mae dyna yw'r peth cyfryta wedi wneud trwy'r wsnos. Mae'r stepen drws cefn yn edrych fel y slab llechi na maen nhw'n defnyddio i wneud i weini steaks yn y ddinas y dyddiau yma. Mae Beth yn gadael sypynau o laid yno mewn diamantiau a hanner lleiadau o ôl ei Wellingtons. Ac o'r man hwnnw, mae'n edrych i fyny at yr onen yn siglo, at eich anghenau noeth a'i blaenau yn disgleirio. I ferion enfawr ddaw o fanno, y goeden yn poeri arni,
Yr unig beth mae'n medru gwneud yn chwerthu. Dim ond un wsnos yn ôl, ac eisoes mae hi'n llacio. I fyny fan cwm ar awyr mor llwyd a'i siwmper ac mae hynny o leia yn golygu i bod hi'n perthyn. Mae gen i gacen caramel chocolate efo gwymon yn fan hyn. Gymryd i ddarn? Mae'n unig glywed o ochr draw i'r ffens. Dim ond un ateb posib sy'n ei hynny. Na, mae hynny yn swnio bioedd. Pwy bydde yn pobi y fath beth? Pwy ond Tilly, wrth gwrs. Swn i wrth fy modd. Mae Beth yn ateb gyda'r un awch oedd gan i'r salwn at bitsas carreg mwsog o cian a'r cawliau llygad y dydd a llaeth. Dyma pan i fod i'n dod yn ôl i'r lle yma. Ac am yr atgofion a'i mam a'i nain hefyd. Hunangofiannau ganswyr ei mam wedi ei stwffio i bob colfach o'r silffoedd yn y lle tân. A set cyllell y fforcen ydi a nain pen o hi yn fabi. Ond yn arbennig am Tilly, sydd yn canu if you're fond of sand dunes and salty air wrth i ddidynnu dillad o'r lein. Mae'r cymylau yn tasgu popeth y gallan nhw ati hi, a'i basged o ffrogau llun a sanau llaeth. Gynt ydy'r môr fel twllwch a golau canwyll. Sylwodd Beth ar hyn pan oedd hi'n brifysgol. Yn ystod y dydd byddai bobl yn siarad am stwff, bwyd, gwaith, dillad, cynlluniau. Ac yn rhoi ychydig o gwllwch iddyn nhw, byddwn nhw'n trafod pethau anweledig fel ofnen a choffesiwn. O rywle, deiau hyder i ganu, i ddios dillad, ac roedd blwydd y môr yn gwneud yn union yr un peth, ta waith am rybuddion sens. A Tilly yn byw yn y stad parhaol na, syllu ar y ser, tonnau yn dirbrynu yn ei hesgyr nhw. Neu di edrych ar hynne mae hi'n ychwanegu i'r gan o'r ochr arall. Ac mae Tilly yn gantores dila. Mae hi'n stopio canu a dweud, dim chwiblo, neu basio plant dros y ffens, rhwb yn ôl i fi wedyn. Ond Tilly ie, ddydau si? Mi weles i ti'n tynnu trwy'n lot. Ac felly, aros yn ei lle, mae Beth yn gwneud, a dal ei hun rhag y tywydd, wedi ei chynhesu o glywed ei hen, llys enw. Cyfredd nifer o weichiadau o drws cefn Tilly. Mae hi'n gwybod yn union pryd i edrych am law yn codi o'r ochr draw. Tir drwan, mae Tilly'n dweud, cyn iddo fynd yn slwtch. Gerbyn i Beth edrych ar ei rhodd, mae hi yn y tŷ. Dim golwg gwymon yno. Oedd Tilly yn tynnu choes yr adeg. Tydy ddim yn obleo fel ddim byd, ond chocolate, tywyll, chwaith. Mae hi'n ei obleo a syllu arno o bob ochr. Normal, mae hi'n penderfynu. Eisiau trio gacen yma. Mae'n dda. Llŷr, am ofyn yr un cwestiwn i ti, sut wyt ti'n hoelio sylw ar rhywbeth pan mae'r popeth yn teimlo'n drwm neu, pan wyt ti'n gallu teimlo'n fi'n adfer iawn wrth ddechrau rhywbeth, sut wyt ti'n gallu ffeindio dy hun wedyn yn teimlo'n greadigol ac yn ddigon, dwi'n meddwl, achos mae angen elfen o obeth ar mwyn creu unrhyw beth yn does. Felly, lle ti'n cael y cnewyllyn yna o obeth i fi? Wel, yn un peth, mae'n rhywbeth sydd yn mhoeni fi'n gyson iawn, ond ar ateb syml ydy, dwi ddim yn aml yn sgwennu am yr hyn sy'n digwydd i'n byd neu beth, achos dydw i beth yn siŵr sut, achos mae o mor anferthol. A dwi'n gwybod rhwng dweud bod fi methu cyfiawnhau mynd i'r wyl, a dweud bod fi'n sgwennu am hinsawdd yn aml iawn. Dwi'n gwybod bod fi ddim yn setio fy hun fyny ar gyfer gwahoddiad arall fydd y dyfodol agos, ond fel ti'n dweud, mae'n hydreiddio pob dim da ni'n sgwennu bellach, dwi'n meddwl. A mewn ffordd mae'r ateb yn eitha syml o ran sut ti'n sgwennu am unrhyw beth. Wel, ateb i ar gyfer unrhyw beth ydy, ti'n gorfod trio diriaethu rhywbeth, ti'n gorfod trio i wreiddio fo yn dy brofiad personol dy hun, a dyna'r ffordd ydw i wedi ffindio
dyna'r awen ydw i'n tapio fewn iddi yn amlach na pheidio efo unrhyw beth mewn ffordd ydy mynd ar ôl profiad gweddol personol, gweddol domestig, ac felly dyna'r ffordd, os ydw i wedi sgwennu am yr peth anferthol yma sy'n ei wynebu ni, dyna sut ydw i'n mynd i'r afel efo drwy sôn am profiadau bach i, profiadau fy nheulu fy hun, a mae hwnna'n rhywbeth sy'n ti'n hefyd y ddeoliaeth o gael plant, o gael plant, o ti'n gwybod bod chdi'n cyfrannu mewn rhyw ffordd at boblogaeth rhy anferthol sydd yn mynd drwy adnoddau ddear yn rhy sydyn, ac eto fatha waith ti'n teimlo os oes yna unrhyw obaith, mae'n fanna mae o, bod nhw'n mynd i allu'n gwneud rhywbeth yn wahanol rhywsyd i beth ni'n gwneud. So, o'n i'n meddwl sy'n ni'n darllen, mae gennau tam di Gwener, dwi'n meddwl, i ddalu o'r foleddu yn y ffaith bod wedi ennill i gadar llynedd. Mae'n stopio na'i gael heg ar ôl di Gwener, pa fydd na brifardd newydd, mae'n stopio darllen hen geddi o llynedd, ond dwi'n meddwl, tan hynna bod gennau hawl gobeithio, felly dwi'n ymddehirio os ydych wedi clywed hon ar y maes yn ddegaron llynedd, ond dwi'n meddwl bod hi'n enghraifft o sut ydw i wedi mynd at hyn. So, mae o fatha rhyw islais o bryder yn y mywyd i, felly dyna beth o'n i gerdd yma mewn ffordd. Cerdd ar yr wyneb am brynu hufen ia ar y traed gyda fy mab, ond o dan y fo mab, be'n i ddweud yn am sut o'n i jyst yn mynd llwcio yn adnoddau yn rhy gyflym. Hufen ia, tria di rewi rwan, i lwyon hael lawen i gwpan, a ffladwrdiad nes dal y dafnau dan i gon, dan i geg, mae'n rwydrau yn aflwyd, a than weflau poer a hael neu dyw'n parhau. Ar ei law drwy lewis y llifar holl hufen, i'w drowsus ac ar hyd i gefn a'i grys a'i napi. Mae o'n hapus. Na rofia, llyfan a rafach, aros, na fo baran hirach, a dalia fo'n dy law fach yr hew hwn, fel cyfrinach. Rhy hwy. Yn llwyr aeth y llir tywod. Wel, reit o fe mas i. Fan hyn fel ein hyfennu mae dyddiau'n cyflym doddi. A hawdd rhoi, bod o'n bryd un arall cyn hir i'r diawl llyglydd. Dwi'n meddalu yn y funud, i'r un bach mi rown y byd. O'n i'n darllen yna fanna, dwi'n meddwl, fe sy'n ymrafol yn hir fod chi'n dalu a fond y law fach, yr hew hwn fel cyfrinach. Nes i feddwl wedyn ar ôl anfon i mewn, tybad a fysa dalia fo yr hew hwn fel ta'n brinach wedi bod yn well. A wedi bod yn amlwcaf, eitha llai cynnyl, dwi'n gwybod, eitha llai o hen drawiad. Dwi'n gwybod, ond mae'n rhy hwyr. Mae di greu ni, mae'r flwyddyn di mynd. So, ond, es i at eto, y syniad yma, allai bod fi'n mynd dod at Llynyddiaeth Hinsawdd ar ei dalcan, ond dyna nes i efo'r stori gomisiynwyr. Nes i ddefnyddio'r fath o'r get out clause, bod nhw wedi gofyn am stori yn ymwneud â lle pobl yn yr ecosystem, felly es i ar ôl y bobl. A nes i ddweud stori, mae yn y 4 gwynt sy'n dod allan yn eitha fuan, dwi'n meddwl, am ddau berson yn siarad ar-lein am adardu oedd nhw wedi weld yn ei hun fel dinas, a bod nhw gen ti fatha ddau adardu wedi'i rhannu, oedd y gymtasiwn yn ormod i fynd am y drosiad yna. Ond hefyd, bod gen ti ddau berson yn ystod y pandemig, yn siarad efo'i gilydd ar-lein, maen nhw'n byw rhwng gongol i'w gilydd, ond mae yna rhyw fath o wal, rhyw rwyd anweledig yn fanna rhwngth nhw hefyd. A mae hwnna'n dod â chdi nôl at lot o bethau mewn ffordd. Yn y pandemig, na fi o ffeithio gymaint ar ein bywydau ni, dyna chdi ella un o'r ffyrdd mwyaf uniongyrchol ar yr hinsawdd. Mae hwnna hefyd yn dydyn gysylltiedig efo ffordd ni wedi trin y byd a wedi rhyddhau yr virus yma. Ond hefyd, lle technoleg, sa chi'n gallu dadlau eich wel, sa ni wedi gallu mynd i'r wyl drwy gyfrwng y we, yn hytrach na hedfan yna, ond ella mae dyna yn y pen draw sut nes i gyfynhau o'i hyn, mae unrhyw beth, mae holl weithgarwch dynoliaeth, mae gen technoleg i bris hefyd, so mae gen ti, mwyn i ni allu cynnal yr holl presenoldeb mae sy'n ni ar-lein, mae gen ti servers dan y môr yn berwi ffwrdd yn rhywle.
ma' 'na bris ecolegol, dwi'n meddwl, i bob dim bellach da ni'n neud. A felly, dwi'n meddwl ella bo fi, o'n i wedi sylwi efo cyfres y talwrn fyny, bron yn bob rownd, o'n i'n methu peidio sgwennu am yr hinsawdd, am y tro cyntaf, achos mae jyst yn dod yn fath holl bresennol wan. A na i darllen un hirathoddaeth nes i ar y gyfres leni, beth a bod fi wedi newid fy agwedd rhywfaint, a dwi ystod wedi, os ydw i'n mynd i sgwennu fo'r hinsawdd, dwi'n sgwennu am dynol ac am bobl ac am plant ac ati, ond yn yr hirathoddaeth yma, lle bod fi'n dod i ryw fath o gasgliad gwahanol mewn ffordd yma, dim ots be nawn ni fel pobl, ni ydy'r broblem. A mae'r unig obaith sy'n air ddear ella ydy pan fyddwn ni wedi darfod, tybed os yna ffordd yn ôl o fanna. Sori, dwi wir yn codi calon bobl ar bnawn dydd llun y caroni fan hyn. Ond dyma sy'n hwn yn mynd. Llosgi neu foddi, mae siams na fydd o mewn gwirionedd yn diwedd pan ddaw. Mi ddaw'r morgri, drachefn i forgrigio, a nôl daw'r gwybed fel dreigia heibio. Pan awn ni'n grimp yn y gro, mi elli bod hynny'n bendith i'r byd hwn bendio. Felly, dyna sut eich bod yn sgwennu fi di newid rhywfaint ers bod ar y trip yna. Ond, sori, dwi'n hogio'r maic fan hyn, ond dwi hefyd yn gwybod bod amser yn mynd ymlaen, a hefyd, Esyllt, wyt ti wedi bod ar daith yn ddiweddar ac wedi bod yn rhaid i chi am dy brofiad i, ac am bod ti wedi gofyn cwestiwn mor gas i ni reit ar y dechrau, dyn ni'n meddwl sy'n ti hefyd isio sôn, sut fi sy'n ymrafal efo'r cwestiynau yna wrth fynd ar y daith i Malta, os dwi'n dweud? Ie, felly dwi'n meddwl tua'r 'un adeg a oeddech chi yn Canada, o'n i ar breswyliad cyfieithu yn Malta, ynys rhwng Sicily yn yr Eidal a Africa, felly reit yng nghanol môr y canoldir. A nes i ddim wir meddwl gymaint a hynny am yr hinsawdd cyn mynd. Yn amlwg, mae hedfan bob tro, mae dinc o eogrwydd gynyddol, dwi'n meddwl, bob tro dwi'n hedfan nawr. Ond, o'n i ddim wedi meddwl gymaint. A wedyn, unwaith i fi gyrraedd yna, oedd amgylchedd a'r hinsawdd mor ormesol o ran y gres, y gorfatblygiad, yr apathy o ran y gorfatblygiad, y pysgod wybli-wobli, y globus yn y môr, yn bob man. Oedd e wir yn teimlo, ges i deimlo tebyg pan fues i'n Venice chydig o flynyddoedd yn ôl, fel ni ar ryw fath o ffin fan hyn. Dyma y math yma o le, i felly llefydd cyntaf i dofi mewn ffordd. Felly, oedd yn brofiad eitha intense mewn lot o ffyrdd, a dwi ddim yn siŵr, dwi'n meddwl bod e wedi newid llawer o ffyrdd dwi'n meddwl am y byd, a yn neud fi'n ymwybodol iawn o dewisiadau fi'n neud, a hefyd rhywbeth oedd nath daro fi yn eitha brawychus pan o'n i yna oedd sawl un yn sôn wrthai bod mae dim ond am ddeuddydd byddai'n Malta goroesi tasen nhw'n wedi torri ffwrdd o werth y byd, achos bod nhw'n dibynnu gymaint ar fewnforio bwyd ac ati. A oedd hi'n gwyl o banc pan o'n i yna, es i'r adfarch na'n dod yn dŵr achos bod ti'n methu oedd y dŵr tall. A o'n i wedi rhedeg allan o'r dŵr, a o'n i'n meddwl, sori, mae o'r banc sy'n dŵr gyda ni. So pethau bach felly, a hefyd y ffaith bod fi yn arfer yn hun, ond eitha, full on. Ond mae'n allan chydig bach. Nes i greu ffilm am y profiad sy'n yn cael ei ddangos ar hyn o bryd yn Pontio yn Bangor. Felly, mae'n ymlaen sy'n dysmedu. A dyma chydig o'r troslais sy'n mynd gyda'r ffilm ynglyn â'r broses o gyfieithu a trio cyfieithu diwylliant angharad a y perthynas rhwng Malteg a Saesneg a'r gwahaniaeth rhwng hynny a Gymraeg a Saesneg. Dyma chydig bach. Casglu profiad fel casglu pysgod. Llithrig anwadal poeth. Mae hi'n eistedd allan yn hael y prynhawn yn edrych dros un o olygfeydd gorau i'r bywyd, caeau a gwyrdd ac oren fel rhywbeth o blentyndod cynnar, fel falle beth oedd hi'n meddwl byddai oedolyn yn credu.
Mae'n gweld patrymau sy'n gwneud iddi eisiau chrio. Mae'n atgoffa hi o adre, lle cynnar. Dacwyd y dro cyntaf dramor a heli'r môr yn dywawdion trafod y groesawu. Y tyrau twrist yn chwerthin ar dy ben a'r benbleth rhywsut yn waith. I've cream from the knife fan in me. Pira fi yn lan rhag y pollution a'r poverty, gift gath dal i dŵr. Mae hi yma i geisio cyfieithu yr hyn mae hi'n ei weld, bita'r sgyrsiau mae hi'n ei gael, rhythu ar y coffi llosg. Mae'n rhaid cadw mewn borio heb ddim llain a deuddydd o oedi os am osgoi difodiant yr ynys o bobl y cartrefi, yr ail gartrefi, y trydydd gartrefi, gytraeth rhaid llaeth y chi. Llaeth enwyn yw canlyniad gormod o hael a digon o homau ferdi. Mwyn i eraill ei deall. A wedi'r slefrod môr, y blobus, y pysgodyn wibli-wobli, y contiaid môr yn dryloiw am signo'r pleser o ymestyn breichiau. Ti'n deffro yng nghanol y nos y canol, yn y galon nos, yng nghalon y nos, a ti'n clywed sŵn teigr uwch dy ben. Heb siffrwd dail, dim ond chlompio di-drigaredd merch a rondawd ar ormod o glebran y bechgyn penfelyn. Llinell goch, llinell goch, llinell goch, i adlewyrchu panig, panig, panig. Dwi'n teimlo gwyn dy bugiad yn gwingo, bingo, dringo, fy nghoesau brau. Ai ti oedd yr un i fi y môr y canoldir? Ti'n gwybod beth sy'n digwydd i bysgod sy'n delwi yng nghanol y môr? Maen nhw'n cael, maen nhw'n cael, maen nhw'n cael. Aw ac ing a gwing y pigo, igo deth ar y creigiau dro ar ôl tro a theimlad ysgafn y môr yn marw. Mae'r môr yn marw, mae'r môr yn marw, mae'r môr yn marw. Casglu profiad fel casglu pysgod, llithrig a nwadal poeth. Cwestiwn felly o ran, falle trio cyfiawnhau, nôl i trio cyfiawnhau ein teithiau. Sut mae'r teithiau yma, sut mae'r profiad o gymryd rhan mewn digwyddiadau oedd yn ymwneud gymaint ar hinsawdd gyda sgwennwyr eraill oedd yn ymwybodol iawn o'r pwnc. Ydy hwnna wedi effeithio'r ffordd eich chi'n sgwennu, ffordd eich chi'n meddwl, ffordd eich chi'n creu ers y chwelu, falle bod e ddim yn ffordd amlwg, ond eitha rhyw argraffiadau dydw. Yna dipyn o bethau i fod yn onest, mwyaf yn meddwl amdano peth mwyaf o ddiallan o'r sgennau i bobl sydd yn gwneud yr hyn o hedrych a gwneud y pethau yn ddigwydd. Yn dewis y bobl ac yn rhoi bobl anhygoel am ei gilydd mewn un hwyl. Mae ddiolch gweilod calon am hynny. Mae gyda'i caniatad i fi wneud pethau a beidio bod rhywbeth o ofn. Mae gennym ni gyd hawl does. Mae gennym ni gyd hawl ei fod a barn ag ofn yn y rhys digwydd rwan. Law ag ein plastig a gati a dwi yn byta'n fwy na lai yn ddigon. Ond, oedd un o'r awduron yn rhan o'r prosiect yma ers flwyddyn diwetha hefyd yn heliwr yn ymchwilio ffilo blynyddoedd yn ôl bellach. A fynta'n bita'r dail a'r cnau a'r eiron ac yn feddiaf wrth gwrs petain a garw'n cyrraedd trwa. A dwi yn gorfod gofyn cwestiynau mawr o'n fi'n hun ynglyn â rhai o'r pethau o fyta'n vegan sydd yn dŵad o bes efo lle yn byw yn efo yn fy ideoleg ddear a ddim a mae'n egin nofel sydd yn cynnwys deiargryn er mwyn anfon yr arian i gyd i ddwrci a Syria. A dwi'n meddwl fyswn i wedi ail ystyried rôl yr awdur unigol yn nghanol y byd creadigol ysgrifennu a gofyn cwestiynau o hynny a meddwl be allan nhw'n wneud, be wir allan nhw'n wneud i'r fath raddau bod y llyfr yn beth yna. Os ydw ddim yn bodoli, dwi'n meddwl. A wedyn daioni hynny, dwi'n meddwl,
bod fi'n dod â stori yn ôl i gymuned. A gobeithio gawn ni straeon am dderbynfeydd a bobl sydd yn byw hynny. A wedyn, mi wneud hynny newid y nofel. Fydd i ddim yr un un. Taswn i wedi jyst ystod arni hyn yn hun tyw i desg. Dwi'n meddwl bod y sefyllfa yma a'r straeon neu gyd yn perthyn i ni gyd. Yn mwyaf dyn ni'n adrodd nhw, cryfa ydyn ni. I gyd yn enw jyst caru'r blaned dyn ni'n byw arni. Ie, dwi'n meddwl ar yr un gwynt a chydnabod y pris ecolegol, ti hefyd yn gorfod nabod bod na wir werth mewn mynd i rwla yn gorfforol o ran cael, ella bod o'n dangos yn anwybod i mewn ffordd o'r sefyllfa ieithyddol yn Quebec, bod fi wedi dysgu lot fawr iawn am hynny traw o Quebec oedd yn sgwennu yn Ffrangeg tra oeddwn i yna ac felly gallu rhannu prifadau, mi oedden nhw'n dod yma a dwi'n meddwl bod gweld yr olwg ar wyneb Louis Hamlan pan welodd o y hen synedu y mathynlledd o hwnna werthol yn ddo fo'i hun, oedd o wirioneddol wedi gwirioni ar gael dod yma a gweld cael dysgu am hanes y Gymraeg, gweld bod y Gymraeg yn iaith hyfyw yma yng Nghymru. Ac yr un peth i'n unan pan oeddwn ni'n draw yna, fel oedd o'n dweud, nath o gyfarfod ni pan oeddwn ni'n recordio'r straeon yma ar gyfer y bodlediad ac oedd o wedi cael ei synnu o fewn 5 munud o gyfarfod yn gilydd, oeddwn ni'n siarad fatha hen ffrindiau achos oeddwn ni'n trafod yr un math o gwestiynau sosio-ieithyddol, yr un math o bryderon ieithyddol oedd yn taro ni. A mae yna werth yn hynna mewn rhannu profiadau, mewn cydnabod bod ti ddim yn ynysu, bod ti ddim ar ben dy hun, bod yna bobl eraill yn wynebu ar yr un bryderon a chi bod hynna'n rhai ieithyddol, bod nhw'n rhai ecolegol. A bysa ti ddim wedi cael hynna pan awr bysa ti yn yr un stafell ac yn rhannu fath, yn gorfforol o bethau. Felly, mae yna gwamalu, a rhoi hyd o'r gwamalu am efo, mae yna wir werth yn hynna, mae'n niolchgarwch chi'n fawr iawn am fel bod yn rhan o'r brosiect o bethau. Felly, ie, dwi'n meddwl, fel yn ei ddweud gyna o ran effeithio yn sgwennu fi fy hun, dwi'n teimlo bod fi wedi bod yn dod at y pwnc yn fwy uniongyrchol. Ond hefyd, cael dod fodi i sgwennu'r stori yna yn y lle cyntaf, dwi'n cael llawer amser i sgwennu dyddi yma, a oedd yna ddedlaen ac oedd rhaid bod y stori yma'n barod, a dwi'n gobeithio yn y stori ydy ar hyn o bryd, dwi'n meddwl bod yna feilage yna am nofel maes o law, felly mae hwnna os ydych chi'n cychwyn i hynna, mae hynna'n efo hir i fi wedi bod yn edrych werthfawr. Ie, dwi'n meddwl un o'r pethau nath wir daro fi yn Malta o ran syniad yna o hunaniaeth a iaith a ffyr a berthynas y bobl a'i tir a'i hunaniaeth. Mae Malta yn ddiweddar iawn, fel yn 1960 yn stopio bod yn drafodigaeth Brydeinig, ac felly mae'n wlad ifanc iawn ac i ryw raddau dal i hanfod y thraed o ran gwerthfawrogi y ffaith bod pawb yna gallu siarad Saesneg a Malteg, bod hwnna'n drysor, a bod nhw wir yn wlad ddwyieithog yn wahanol i Nghymru sy'n cyfyn yn wlad ddwyieithog, pan mae dim ond 19% o boblogaidd sy'n siarad y Gymraeg. Ond oedd yna rhyw fath o apathy o'n i'n teimlo o ran diwylliant Malteg a bod y diwylliant Anglo-Americanaidd a'r datblygiad yma yn cael ei ffafrio ac yn cael ei dathlu gan y bobl leol. A o'n i'n teimlo bod hwnna'n mynd law yn llaw a apathy ynglyn â'r hinsawdd. Felly, falle bod hwnna'n rhywbeth i ni geisio cyfleidio a gweithio gyda yng Nghymru yw yr angerdd yma sydd gyda ni dros yr iaith a sut mae hwnna'n mynd law yn llaw a tir yn anodfod. Felly, ie, oedd yn drawiadol o frawychus mewn ffordd, sort of yr apathy yma. Ond, ie, dwi'n meddwl bod eisiau ti benda, Llŷr? Oes, ie, oes. Os gyda ni 2 munud rhag ofyn o cwestiwn gyda rhywun yn gynllun ta. Dwi'n eisiau gofyn gyda. Dwi'n credu bod e'n off yn chwarter. Dim cwestiwn